Eh ben oui. Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. E zordi nou mardi 29 oktob, mo ankor inpe abriti. Parski mo finn ekout trwa fwa sa meeting de Roshi Bhadain so Reform Party a Beau Bassin yer, dimans. Le dimans 28, mo prezime. Non, 27 oktob 2024. E ena beze la. Hein? Mo ankor abriti, parski se vre, hein, misie Bhadain ena enn debi, enn lagorz ki permet li vosifere dan enn meeting san problem, me sa finn revel, pa finn revele, finn konfirm tou seki mo'nn dir dan bann video presedan, e Bondie kone, sipa mo pa finn fer kat, sink, sis video lor la, an deor de zot soz, Sir Roshi Bhadain, li vinn konfirme ki Roshi Bhadain pourrait être un danger pour le pays. Bien sagrin, hein? Mo rapel zot ki mo premie dimoun, e mo tousel, hein, ki an 2017 ti fer enn video pou dir tou dimoun al ekout Roshi Bhadain. Sa, on n'a pas sorti de là. Zordi, mo pa kont Roshi Bhadain, hein, me tou sinpleman, kan mo ekout sa meeting dimans la, il y a de quoi être inquiet. Mo pa pou pas an revi tou seki li finn dir dan so meeting, me de par le ton et la fason, e nou trouve ki misie Bhadain, se enn, mo deza dir sa dan enn video presedan, se enn dimoun ki prese e pou al dan pouvwar, pou vinn premie minis, pou pran pouvwar, e li koumadir enn lelefan dan enn magazin porslenn. Manier ki li pe ale la. Se terib, hein? Kouma mo pe dir zot, mo pa pou analiz pwin par pwin tou seki finn pase dan sa meeting la, se siperfli. Dimoun ki al ekout so, al regete lor so paz, dayer ena li, e al reekout sa meeting la, abe, il y a de quoi trembler. Le mot n'est pas fort. Il y a de quoi trembler. Mo pa kone sa boug la, il est motivé par quoi, me quel empressement il a, e li ti rezis pou dir, si zot pa vot mwa, si zot pa vot mwa, bann zot mama, right, mo pou kas so ma. Se tou seki manke dan le meeting. Ala mo dir zot la, right? Mo fer mwa desann lor sa lestrad la, pou ena bel mama la. Si li ti azout sa, be, pa ti pou sanz nanye. Kouma enn tip koumsa, mo rekonet, Roshi Bhadain, li dote d'enn intelizans e d'enn kapasite d'ansene de size sur size a enn vites inkrwayab. Dayer, mo dir li, se ChatGPT sur pattes. Hein? Ah, me mo pa kone si pa Lil Moris bizin enn premie minis koumsa. Get sa, nou enn pei ki sa, depi lesklavaz inn aboli ziska zordi, enn pep plizoumwin pezib. Hein? E bann lager ki'nn gagne, bann emet ki'nn gagne, se ti enn zistwar monte de tou pies, par bann politisien dayer, hein, ki finn fer ke ti ena bann friksion dan le pei. Me an reg zeneral, toulezour nou al travay, toulezour nou sirkile partou, nou pa trouve bann dimoun kouma Roshi Bhadain. La kot nou kapav trouv bann dimoun inpe kouma Roshi Bhadain, se sa bann ti zenn fi 13, 14 an, ou sa bann ti garson 14, 15, 16 an, bann ti zenn om la, right, ki kan sort lekol dan lagar, zot konport zot koumsa. Si to anvi gagn lide. Hein? Me boug la pena 14 an. Hein? Qu'est-ce que ça cache, cette histoire-là? Qu'est-ce qui fait courir Roshi Badin? Kan li vinn dir koumsa, li pe fer sa pou zot, li pe kit so kas ki li gagne, li kapav gagn pli boukou kas ki sa, li kapav so travay raport li tou zistwar. Rad, li pe fer sa pou sov bann zanfan dan Barkly, dan Gro Kayou, dan Tit Rivier. J'ai peine à croire. Il doit être motivé par autre chose. Hein? Et le poste de Premier ministre est parmi une de ces choses qui fait courir Badin. E li anvi gagn sa, e, mo pa kapav dir a tou pri, me il est prêt à mettre le paquet. Mwa, mo'nn per, mwa, mo'nn gran lagel, hein? E letan mo ekout sa meeting la, mo dir, ena beze la. Ena beze la. Là, on voit le narcissique, le pervers narcissique dans toutes ses œuvres. Là, on voit l'homme pressé. Là, on voit l'homme qui est capable de descendre sur l'estrade, bez de kalot anba, li pa'nn fer li. Hein? Mo dir, d'après moi, il en serait bien capable. Pa kone ki fer, enn kikenn pe soufle vouze la pandan ki li pe koze. Dayer, inn aret meeting la trwa ou kat fwa pou fer bann fer mo labous, les mo koze, e inpe lamanier Beranze, me sa n'augure rien de bon pour le pays. Le pei bizin enn dimoun poze, enn dimoun reflesi e ki kapav amenn sa pei la ver enn avenir pezib. Se pa enn avenir ris e ekonomikman, me enn avenir pezib. Moris se enn paradi. Roshi Badin, li, koumadir, Satan dan paradi. Hein? Koumadir, li amenn li so dife lanfer, li pe alim dife dan paradi. Mo pa dir li pe alim dife ant bann dimoun, non, me sa ton e lafason ke se meeting finn deroule, mwa, mo dir ena beze la. Pa krwar ki mo kont sanzman. Right? Ki bizin bout toulede andan, bout toulede deor, sipa ki mo loyo la, right? Mo pa kont, right? Me mo pa pou sa kalite politisien la. Hein? Fransman, mo pa trouv boukou dimoun pou kapav travay ar li. Mo pa trouve. Dayer, lexanp la pli frapant, se ki letan nou get otour bann dimoun ki ti pe asiz par deryer. Hein? Mo get latet José Moir ek Nando Bodha. Anpleman sifizan. De garson, de tip, e José, mo kone enn kamarad, right? Trouv li finn res la ebai. Mo pa krwar enn piti kouma José, sa zafer la finn pas inapersi. Hein, José? Mo pa krwar to kapav aksepte enn zafer koumsa e to parti prenant dan sa zafer la. Hein? Nando Bodha, li koumadir enn lisien gagn kout baton, e lezot, koumadir, zot finn andormi, inn paralize, inn kloroforme. Mo kapav konpran ki zot tou pa kapav dibout lor enn lestrad fer meeting, sipa ki ete, me se terib. Se terib. Je suis choqué. Bizin boukou kiksoz pou fer mwa soke. Me la, se terib. Ki so animater Ashley, sipa kouma li apele, mo pa konn so non, e arang lafoul, inpe kouma Patrick Assirvaden la bizin fer, et cetera, tou bann kouyon ki abitie kriye la, mo kapav konpran. Hein? Me kan ou pe pozisionn ou kouma enn premie minis, ou ena enn minimum. Ou ena enn minimum. E sa minimum la, mo krwar tou Morisien pou dakor ki li pa kapav enn zafer ki enn premie minis pou desann pou kas soma partou. Right? E anou fer enn kontras. Nou fer enn kontras toutswit. Jugnauth, ki bannla pe dir bizin bour li andan, bour li deor, epi bour li andan, right? Il n'est pas moins dangereux, mais, disons, c'est un autre extrême. Li, li soukou-soukou, e li pe fer so bann zafer, e li sorti ladan inosan kom ki n'est pas permis. Et de l'autre côté, Badin, c'est l'extrême, extrême, pa kapav mezire. Hein? Il est dangereux. Il est dangereux. Demin, sa boug la vinn Premie Minis, e ki ena enn kiksoz pa pe tourn dan so fason, mo apreann kouma li pou zer sa, e ki kapav ariv bann dimoun ki finn met li atraver so semin. So program ena enn pake zafer, Premie Minis pou sesi, si tro pouvwar, et cetera, hein? Me larealite lom, on l'a vu, moi, je me souviens de Roshi Badin à la télévision, mo krwar avek Gérard Sanspeur, mo krwar, si mo pa tronpe, dan sa zafer BAI la, Bramer Bank, e vreman, c'était le destroyer américain, e avek tou so lans-misil, ki ti lor enn plato. Hein? Nou'nn tann li, e se pa la premie fwa, nou'nn tann li lor bann plato radio. Nou'nn trouv li sortir de Segon dan lakonferans de pres kot li ti pe vinn koz lor Bruno Lorette ek Darren, e Dominique Seedoyal, Darren aktivis. C'était une violence inimaginable. E dayer, li vini, li, kouma enn mouton, par laswit, li vinn dir, "Mo prezant mo eskiz, mo prezime," me selman, li pa finn dir li pa pou rekoumanse, inpe kouma Monsegner Duron. Hein? E li remet sa. Li finn remet sa kan li ti inn atak sa kandida MMM la, kouma apel li, Foo Kune, Madam Foo Kune Bassa, d'une violence inouïe. Dayer, li finn remet zafer Foo Kune la dan sa meeting la. Et je me demandais où était la place de Foo Kune dan so ambision de vinn Premie Minis. Eski enn poupe Barbie tel ke Foo Kune e kapav anpes enn roulo konpreser kouma Badin, e ki, a mon avi, Foo Kune se kantite neglizab par rapor a sa stati omilie karo ou a desinn laba la. Hein? Quelle était la nécessité de descendre cette femme-là comme ça? Ena beze la. Hein? Alors, il se positionne, il se présente comme le papa de ses enfants. Ki so zanfan vinn fou ladan? Ki so fam, so zanfan, so fami vinn fou omilie sa? Là, tu vois le gaillard. Right? Avant, c'était dans une conférence de presse, l'histoire de son papa, date élection, date nomination day, son papa, son papa, son papa, maintenant son garçon, son tifi, sa fam. Me ki pe ariv sa boug la? Je présume qu'il n'est pas bien. Hein? Mo'nn get sa video la trwa fwa. Zis pou mo pa kondisione, pou mo vinn dir ninport kwa. Mo, trwa fwa mo'nn get José Mort e Boda e konpagni. Eski se sa ki zot pe propoze la? Les Mauriciens vont devoir subir un Premier ministre comme ça. Pandan konbien de tan? 3 an, 2 an? Alternate. E pou sanze avek Boda? Non. Je suis désolé. Mo pena okenn afinite ni ek Boda, ni ek personn. Dayer, sa meeting la, se enn gran meeting avan les élections e ki ti pran enn tournir nasional. Est-ce que c'était le meeting de Reform Party de Badin Oubien c'était un meeting de l'Union Réforme. D'ailleurs, il y avait Bodha, il y avait, comment appeler, Rama Valayden, il y avait José Moth, il y avait Padma Uchanam ankor deryer, ti ena Benoît Harry, et cetera. C'était le meeting de l'Union Réforme. Mais il y avait rien de l'Union Réforme là-dedans. Même pas la couleur. Tout était Reform Party écrit noir lor zone. Tout drapo était jaune. Mon ami José Moth même a été déguisé en Reform Party, tout de jaune vêtu, un peu, comment dire, Stéphane Toussaint, right, pour le MSM. Ki arive la? Donk, dan Linion Reform, se is equal to Reform Party an inpe elarzi. Me se de la tartufri. Comment se fait-il, José? Get sa. Pou mwa, non. Non. Mwa, mo mari kapon, si mo zwenn sa boug la lor sime aswar, mo krwar li kapav atak mwa, li kapav bat mwa, e parski kifer mo dir sa, e c'est un type violent, intolérant, et écrasant, le narcissique dangereux dans tous ses états. Kouma enn dimoun kapav maltret tou dimoun koumsa, e dan enn lespas piblik, enn mikro a la me? E pa ankor vinn Premie Minis, hein? Ankor sinp kandida. Se infernal. Infernal. Mo pena konsey pou mo donn Linion Moris, hein? Linion, wi, avan Linion Moris la, de Bodha, de Valayden, de José, mo krwar bizin kas sa lalians la. Ah, zot pe al direkteman dan lemir. Direkteman dan lemir. E kan, an sus de sa, hein, le mem Badin vini, e yer swar ou se matin, right, ou yer matin, right, li vinn fer enn lot video pou li vinn zistifie seki li finn dir, an y azoutan enn seri de non de fam ki inn gagn problem avek Navin Ramgoolam. Mo pa kone ki kalite problem sa, se enn problem de kousri, enn problem administratif ou se pa kwa. Me se tip la est dangereux. Hein? Li finn donn bann inisial, se vre. Hein? E li remet enn kous pou sa zafer Foukione la, redesann li ankor enn kou. Hein? Comment peut-on faire des affaires pareilles? Li finn mem azoute dan se meeting ki swa Ramgoolam, swa sipa kisannla, finn ekout bann sitwayin 24 er lor 24, 24 lor 7, right? E tou konversasion a la minit pre, tou dimoun. Mo pa kone kot li tenir set informasion la, me se efreyan. Eski li ena le mwayin de sustain seki li pe dir? Setadir ki finn anrezistre tou dimoun. Ou kone misie Moustas finn anrezistre X, Y ou Z, linn pase, sipa ki ete. Il se pourrait ki kapav inn anrezistre, et on a les moyens techniques de le faire. Est-ce que ça a été vraiment le cas? Donc, tout le monde est surveillé, tout le monde est sur la table d'écoute, epi bann la tire kan zot anvi. Mwa, mo lor latab dekout, mo 100 pou san sir. Hein? Me eski twa ki pena nanye pou fer, to al lames, to al tanp, to vini, to al kit piti leson, et cetera, met twa lor ekout, tout lapopilasion, mais c'est pas possible, c'est de la fabulation. Alor, kan nou vinn azout lor la, apre sa video la, la deziem video ki li finn fer pou Foukione la, vinn azout lor la Géraldine Zefroi. So, kouma mo dir toultan, so palfrenie. La vidéo de Géraldine Zefroi n'est pas moins. N'est pas moins. Hein? Eh bien, voilà un personnage encore qui est appelé à devenir député demain et qui se lance dans des histoires comme ça. Femme par-dessus le marché. Hein? Nou tann li pe koz lor Foukione la, E, kouma dir, seve Foukouna zenn li, soswir talon zenn li, li mars kouma mannkin zenn li, me mo kapav konpran. Kan ou met enn Foukouna avek enn Zeraldine enn akote lot, mo kapav konpran kouma Zeraldine amerde kan li get Foukouna. Hein? Mo kapav konpran. C'est une histoire de femme. Hein? Si Foukouna inpe mannkin, inpe poupe ris, inpe Barbie, et cetera, be Zeraldine bizin leboner pou kapav dibout akote li. Hein? Ce sont pas des qualités qu'on a besoin pour être député, ministre. Malgre li enn poupet la, li finn vinn depite. Ki li travay, li pa'nn travay. Sa, so bann manda va demerd li, a demerd zot ar li. Me fer enn video, desann sa fam la koumsa, Zeraldine, right? Be vouzot, sa tandem Zeraldine Badin la, mais c'est un cocktail explosif. Rien que dans, les deux ont le même ton. Les deux, zot ena lemem fason koze. Zot de braye parey. Zot de kraz kiwi parey. Be ki kouyonad? Sa ki bann Morisien pou al elir la? Li abize la. Mo bien sagrin dir. Hein? La Zeraldine est venue défendre Badin dans ses conneries contre Foukouna. Hein? Kouma Madam Badin pa finn koz koumsa? So mari, Madam Badin pa finn vinn defann so mari. Hein? Me Zeraldine, hein? Badin, c'est un avocat. Li finn vini, li finn explike ki sa zafer Foukouna. Quelle était la nécessité pou Zeraldine Zefroi vinn defann bek e ong Badin? Li pa finn koz lot kiksoz, Badin. Vinn defann, li ena ledo non, ledo gro, e, kouma apele, bann-la dir li, li kominalis, li sipa anti-kreol, li anti-malbar, li anti-sesi, sela. Quelle était la nécessité, madame la palefrenière? Hein? Nou pe divage la, la nou pe rant dan bann zistwar pa posib à la veille des élections. Se sa Linion Reform la? Hein? Sa kontras singilierman avek enn Padma Uchana, enn Madam Benoari, enn, kouma apele ankor? Mo krwar Dotris Daltaman. Sa kontras singilierman avek enn Ivor Tanyan ki abitie koze. Sa kontras singilierman avek enn José Mort, pezib kom enn maket an plastisinn. Me kisa, kot nou pe ale la? Get sa, pou Reform, hein? Pa pou Reform, non, Linion Moris. Vous avez fait le mauvais choix. Bon, ah, zisteman, Patrick Bellecour pe akiz lekou dan enn zistwar koumsa. Patrick, pou mwins ki sa to'nn sorti, Patrick? To pou al vann sa la a lapopilasion morisienn, dan Rozil, partou, me ki zot pe gagne? Get sa bann kamarad. Mo ekout Ramgoolam ek so program, plito nou revinn lor la, pa pou lafer la pou vinn tro long. Ramgoolam pe prezant so bann program, sipa ki kouyonad a la dernier er la, hein? Letan ou get sa, sa konferans de pres de l'Alliance du Changement la, hein? Abe mo, se de mond. Se de mond la ou realize ki ou pe gagn bann zafer, bann dimoun poze, e ki kanmem zot manter, kanmem zot voler, kanmem zot bann froder, me il n'y a pas cette violence chez le Reform Party du tandem Géraldine Zefroi avec Roshi Badin. Non, sa fer per. Mo per kan mo get sa. Fer de komanter desan. Nou pou revinn lor la. Nou pou revinn lor sa zistwar misie Badin la. Mo pena nanye kont li, mo dir zot. Me sa, se efreyan. Enn fwa, de fwa, trwa fwa, pa pou manke pou gagn kat, sink, sis fwa. Ziska eleksion. E si zame bann-la eli, nou pou gagn enn koleksion apre lezeleksion. Get ki mo dir zot. On ne peut pas corriger cette personne-là. Un narcissique, ça se soigne. Mwa si mo pa sir. Un narcissique violent, right? Kouma seki nou trouve la, abe mo kamarad, ou bizin ale boner sikolog pou bizin manz so liv, kouma Amina Apollo, pou li kapav eseye swagn bann zafer koumsa. Pena sime. Hein? Alors, faites des commentaires décents. Partagez la vidéo parce que rapidement, avant que l'élection arrive, pou ki tou dimoun kone ki ti pe al vote, moi, je tire la sonnette d'alarme. Mo bien sagrin. Si lefo pei la bes dan ravin, pa fer nanye. Hein? E pran ou 80 reform, ou tete 80 reform la, ale asiz dan ravin, hein? E pa fer nanye. Hein? Nou dispoze, nou ramas beze mem 56 an, nou ramas beze ankor enn tan, ziska ki nou gagn bann dimoun ki ena latet sur les épaules e ki ena inpe de bon sans dedan kan zot koze, hein? E ki n'effraie pas une population. Partagez la vidéo. Bonne soirée à tout le monde.